Кӕлӕддзаг хӕдзӕртты фатерты хицӕуттӕн снысан кӕндзысты уӕлӕмхасӕн гарантитӕ ног цӕрӕнуӕттӕм ивгӕйӕ. Ныхас цӕуы хӕдзар бындурон цалцӕг кӕй не рцыд, уыцы фиддонты компенсацитыл. Ахӕм закъоны проект парламенты советы бахаста профилон комитеты разамонӕг Бокоты Эльбрус. Ныртӕккӕ заууат уавӕры бирӕуӕладзыгон хӕдзарӕй цӕрджыты ногмӕ куы фӕивынц, уӕд фиддонтӕ нымад цӕуынц иухуызон. Ахсджиаг ӕууӕлтӕй иу у хӕдзары базарадон аргъ. Кӕлӕддзаг хӕдзӕртты бӕстыхӕйттӕ сты асламдӕр, паддзахадон ӕмӕ муниципалон бӕрны чи ис, уыдонӕй. Афтӕмӕй, иумӕйаг нымады фӕстӕ хӕдзӕртты хицӕуттӕн фадат нӕ вӕййы ног фатер зӕронды фӕзуаты йас самал кӕнын. Сӕрмагонд гӕххӕтты автортӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм хуызы адӕмы бартӕ хъыгдард ӕрцӕуынц. Депутаттӕ ма сразы сты федералон закъоны проектимӕ. Афтӕмӕй фатерӕй бинонты рарвитӕн нӕй, кӕд сын уый иунӕг цӕрӕнбынат у, уӕд. Ӕрмӕст хъуамӕ уа ведомствойы бӕрны. Уымӕй уӕлдай ма парламенты уӕнгтӕ сӕ хъус ӕрдардтой бирӕсывӕллонджын бинонты сывӕллӕттӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ фыццаджыдӕр бынӕттӕ снысан кӕныныл.